Hej, Sumip. Lankeedaqqaan. Bloktøjet Hej. Hej. Soqaqammaqqassartuma paninga ana naapippa qassaarnissallussaagam tallimangorpat pisinniartuut Yes. taa ammagassarpassuan pisissagatta hej Ove. taa ila وديني بيتحسن من تعقل من دعم صار رقم تكسر مكون وناولومي بيناميو دابا بشار الصعب لوكسوس تولي امرلسون بيسقصو نونارسا اسين توسون تاو امرلسون كيسات قسمسون амерласуун тунерусуккиппут таамалуақаттаагиннаа мисигиннааппун сорс кисимил кисим акилина атсами марлууллук туниссаа асилиана ила сун киссаатигами Superman аллаасаа Captain America skjolder Star Wars banaa Hulk costume Ultron design fidget spinner Gitartortaa Captain America design Batman design liikut tamakkajaaloorsinnaak tananior Star Wars banaa Iron 47 og McQueen. Det er Citrobel. Om I 2-5 år. For flyvsender. Om Arko. Ammerlønnen. Liikun pittisingin eller. Immer bygge sig orange sissuutakko peanuts. Paw Patrol. Am tänneitä. Kysyn on kreatiivin volannikkuukan saas sytättäensä. Kom takkuun ja siitä. Kalipainikkaan sylinammatsingileut. Osinnim invimuslam pisinjakkaalaassuum. Alle kala. Ila. Ap. Inuit. Hei. Kaangisoo. Ukukua hulki. Itla torsunnaangajappat. Sisämän ukiulimmo. Imat antiisu. Mata nuuttaa. Onnedu. Yes. Affinilling op ammagassain. Osin alkalaarlu maannaammatsippu. Alkalaarlu assappu. Skjollaun. Kapsanamaika skjollia. Ojaaluari. Pilarisaamiu kangali. Tau. Laikheden bringende prosin bringe putsusagnus. La. Captain America skjold, Captain America skjold, Captain America skjold, Captain America skjold, Captain America skjold. Tämän ehkä kiltisaakuju. Prosin imam skjolli piingillä tau. Ma Yllääjärtornaan piilassimissappas yllimmaa pisääginnormaa. Ja tau iliartulaarluit pisaassorpun. Tässä on linnasliilee nyt täyttäkö maapseilla. Semmoista on toppo. Kanna. Suna. Ullaakku tamangu. Jussakta mukammaan narumaappa. Ila. Tää on sakkallaarujorparput. Tätä nakaa. Inisityssä ja amurlangaarmat
qillanarmarlun tavat pileriisakujui pisiaarinikuullu imeittisillууlaan tunguyortum aamnuinnarisarmi taamaat ninjakuusarsutigisarmi tavat atillu fantariorpa ila allamsaalaasuunga sipatakullaakingulla unnorsiоqattaat tortiim sulisarlut unnuk arfilmarluni suliartorlullaa arfilmarlun soo sinikkumaa itorumaa ingerlaan suliartarpittartaamat taa inuunaqangeruloorlu иллааллуун блоккилиорсинаани таа нааллуннэрторуссуу блоккилиорниа тариалоорлун таа ила пасинерпу ила неруккумпаа таамассаккут парсисуман куутилерпуу Sorry katakkaminga. Ila. Pakapet. I am Krina. Tää kuulsin allut sussanarlut pääsissaan. Kyllä tukkuniaaluaami. Lonniso. Lonniso. Siellä pääsissaan. Ila. Hap. Pääsi liippa. Nu on filmeri artissaan siellä. Lokki. Pausitsilaa sartajärjessuaasi. Filmeria. Filmeria oma puolella. Ja pastemme. Ussi. Opimaan. Olisin niin pisin jakamakkuun. No mikä tuon filmeria artissa, että tahkatten näin niin siinä syötyy kiisami. Tässä blokkinen rinnusuhailaa. Missä tämän kissikkissä lähtee. Missä tuon kaujoukkuut filmillä jählytä. Sinilaarama ja iloa. Saa kuningiluun ngorjattaa kuningiluun filmillä ahlatissa. Kiisami. Qangelqillanaarini kuullu kiisam taarnain takulaqara Faqaannaavik. Faqaannaavini kuullu tass qanerluun takusaqayaaqaaqua missak uninginnaan isiginnaariartu pallalerpa ila Takuli. 이성은 예정된 궤도에 진입했습니다. 모든 말씀드리겠습니다. 진입했습니다. 10월 12일 이성은 예정된 궤도에 진입했습니다.